Ti Masakbayan. Di napalabas, napan ni Madam Pasita iti pagtrab-trabahuan ni Lilibet kat pinagsasawan na daytoy. Binalaagan na nga ron ti balasang. Kat gapu iti dayta, pimanaw da zenikan Lilibet iti pagtrab-trabahuan da. Napanda nga ron iti kabisera kat nagnegosyo da. Iti may sangal daw, nagsakit ti tiyan ni Lilibet. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas na pauwan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apoy akastoy. Nagsakit launay. Talaga siguro akas tatiagan ak. Inak mga yabi ti tricycle. Sige nga, Rod. Kasla saan kung samat na malasatan. Nagsakit launay. Ano sampay basit? Urayan nak dito yatay ng mga yabi ti tricycle. Diyos ko. Tarabayan na kuma. Ang ganak nga awan ti amana. Kaasyanak. Diyos ko. Ay na, naglungpo ang lalaki ti anak mo. Umay da iyag dito, hinton madamdama. Agyaman ako na ikan ka. Kasanuak nga no awan ka. Sana day ti panunutam. Agpapigsa ka kit di. Tapno makaluto tamanan iti ilako ta. Masapul ang mga lata iti kadwata. Tani, adamot tan awawir ko. Ay, wan gayam. Saan ka na basta makaluto no agsangit ti anak mo? Ay, siyak to tininang ti ubing ha? Wen mata. Talaga asikat ikang runaan aninang nanto. Oray saan mo nga ibaga. Masansan ka man na maladaw nga gawin, Jake. Ada ka di man ang paglulukwam. Makumikumak iti negosyo, mama. Di muras matan ti negosyo. Akas makita yo kadagiti sumrak a kwarta iti account yo. Sa bagay, di na magkulaan mata saan ka nga minakastay ti kalabas. Trabaho ti makagapo, mama. Adda ngamin planok amang ibangon iti sabali a negosyo. Anya ko negosyo. Kompetensyaam ka di ti bukod ta negosyo. Sabali ang negosyo, mama. Saan kayo madanagan? Saan kayo a kompetensyaan? Anya ka ti panagan mo iti anak mo. Tinagan ti amana, ti ipanagan ko. Jake Montes Jr.? Wen, dayta ti ipanagan ko iti anak ko. Kasano mangag ni bakit pasita? Ubing pay mat ti anak ko. Bakatan ni bakat pasita. Saan to siguron ang makakunail no mangag naman. Uray saan ang makakunail? Tadala ta ibaon na ang mga ramid itidaka sa plano na. Saan mo't siguro nga ipalubos ti apo ang mapasamak dayta. Dara namat amis mo ti agtartaray kadagiti urat ti anak ko. Ada ka din nagatang mo alote, apang ibangunam iti pasdag para iti negosyom, sir. Adda, ngam idya kabisera. Idya ti pangibangunak iti negosyo. Anya ka di ti plano manegosyo, sir. Mayat ti paabangan nga opisina, ken agduduma pay. Imbag dayjay, tasan na masapul ti adu nga empleyado asuswelduan. Mayat nga agpay sureta, sir. Binulan ka nga agawat iti renta dagiti agabang iti panaka-opisina da. Kan mabalin pa ya pagtagilakwan iti agduduma. Kunak no pagadalan ti may patakterapasdak iti asidag. Saan mat kaya, mami? Dayta mo't ti agwarwaras adamag anak ko. Baknang sa kano ti akin ko kwa iti maipatpatakdar. Anya nga ta, mami? Simbaan nga ta, tanagdakkel? Basta ko na damat a pribado apasdak. Kukwa tibak ng atao. Naglawang amin alote, mami. Agpadak ano ti kalawa na, itinagtakdaran ti pagadalan mi.
Pagsayaatan na, no adamanan pasdek iti asidag. Tapno ad-adumanan ti gumhatang iti lahako tayo. Una, mami. Ora inak mat agisursur nga aglako iti pang merienda. Imbaglakit din ta nasingpet ti anak mo. Nangag ko ti sarita nyo nga ginaitay. Pagyamanak nga rod iti apo. Tasaan ko aparikot ti anak ko. Nasingpet kan natulnog. Iso akay kayat ni Apong Punso. No kumasaan nga agad-adal ti anak ko, kat kanayon ijaayan ni Apong Punso. Ay, apay nga minasan akayat ni Apong Punso ti umay ditoy. Di na mapanawan ti balay kan solar. Maikawa ka no nga agyan ditoy. Makatitilang ka no ti kanayon nga ungor dagiti luhugan. Naruamda nga min iti naulimag a lugar. Awan ti ado alugan, iti lugar tayo. Wen nga rod. Saan na nakapagbayag ditoy? Idiin kuyog tayo nga imay pimasyan. Malmalpas ka din ti proyektom, Jake. Un mama. Sumagmamanulangan nga daw, malpasen. Barang ado ti mangrenta akas opisina da, pagtagilakwan, kanda dumapay. At nga rod sumagmamano anak ka reserve. Pagbalinanda ka no a klinika. Ne, umado nga rod ti klinika ijay, no kaskasano. Un mama, iti baba, no basement. Ket panay pagtagilakwan iti agduduma. At danto pa'y jewelry shop, mama. Mayat man tinapanunot mo, tasaan amasapul ti ado nga empleyado. Nalaing ka talaga, iho. Mama, inaramid ko ti amin a kabalak. Ngamjak pa'y nakita no ayan ti ayatak a babae. Anya, di mo pa'y naikat iti panunot mo dayjay amamirmiraot. Sikapay lang ti makamu ditoy, tamapanak pa iti kabisera. Inakitaan dagiti abogado ang mga ramid kadagiti kontrata iti papaabangak a unit ti pasdak ko. On sir, swerte yaw. Ta adun ti mayat nga agabang iti unit yaw. Naragragsakak no masarakak ni Lilibet. Isu ti ragsak ko. Ngam ti anyaman a kinabaknang. No talaga da kay tinaikari ti tunggal may sa. Awan papanan na no di agkita kayo matlaang, sir. Sapay lakuma. Itatanalpas ti pasdak ko. Isumat ti isarunok asapulan. Kasano ni madam, sir? Addakan ko na nulaksiden nak. Addamat ang negosyok apag sammakadak no bilang laeng. Basta, biro kak ni Lilibet. Mami, nagpintas lakit din ti pasdag. Kaano nga tama kastra kak matijay? Inton adun to ti tao ijay, mabalin mo ti mapanagla ko. Makastrek ka ako nam. Ha? Aywan, mami. Makastra kak matlaang, babaan itila ko taamakan. Ngam saan pa'y nga iso ti panunutam anak ko. Umadani ti graduation mo iti grade 6. Isaganaam kit di. Aglakwak lata no awan klase, mami. Ti mapaglakwak, ket iso ti daddo mga aramatak nga aggraduar. Saan ati aglako ti panunutam kunakmat. Sikapay nga ta ti maikan iti kangatuan a pamadayaw akas idi. Ina, maragsakan ak unay, no ti inaanak ko ti kalaingan, iti pagadalan. Sapay ko ma. Manipod umuna at tukad, kat awan pa'y nakaabakan ko na. Oray awan makuna nga amana, tadwa tamat nga inana. Ay na, dayta ti dakkel ayamanakan ka, Zenny. Sika ti kadwak anang padakkel iti anak ko. Anak ta ko nama. Imbilang ko nga anak ni JR. Awan anak ko, ngam, may saak met ama ko na nga inana. Wanlatan, mare. Mare ti awag kon, ta inaanak mo kat ngarod ti anak ko. Ah? Ay, wan amare. Awan ka di pa'y nag-arapkin ka, Davy? Manging insulto ka kani. Apay ati agaram ti damdamagam. Dakas ka di tagdamag.
Saan matadakas ti dinamag ko? Awan ka di pa nag-aramkan ka? Ta inulit na pa eh. Ha, saan mo man adamagan day ta kanyak? Awan ka is kan na day ta adamdamagam. Saan nadakas kunak manan? Manot tawan mo na ya. Ni apong mo ting kadamagan numano ti tawon na. Siguradong ibaga na. 83 kunan adagos. Siguro, sika baliktadom ti imbaga kat isumot ti tawon mo. Ang balasang kapailaan. No baliktadan ti 83. Katar ni sinalbang da ito nga Edwin. Ipabisto na pa'y matitawan ko. Madlaw ka din, abaa ka. Anya ka dit isagsaganaam, sir. Kasla ka na yun, aday tati basbasaam. Italang ang mapasama kanyak da ito eh. Ngam, apay akaslag nervyos ak maten. Anya ka dit ta, sir. Insaganak nga speech ko. Italang nga adda ng ibaga. Nga guest speaker ak iti may sa apagadalan. Guest speaker? Graduation ka rin, sir? Huwag nga rod. Nakita kami iti may sa akaadalak iti kolehiyo. Taga ijay gayam kabisera. Talaga? Kaibang bangon ti pasdek mo ijay. Guest speaker ka ni ti may sa pagadalan. Huwag nga rod. Paayak ko ma. Ang adda pagsayatan. Tapno maamamudak mat ijay kabisera. Ay, agbalin kayo analataki dyan, no? Ag guest speaker kayo, sir. Isu ti pinatgak. Ti awis ti sigud a kaadala. Kayat na kayo kano ang makasarita ti maestrami, mami. Amangan no maipapan iti graduation nyo, anak. Siguro mami. Sumagmamanulangan ngamin nga aldaw. O sige, agkuyog ta amapan. Adamat ni ninang mo amabati ditoy. Mabiit kami la siguro nga agsarita iti maestram. No makagraduarak, ag high school akton, mami. Wen, nagdaras ti panawan, anak. Inton makaturpos ka iti high school, anya ti kayat mo nga alaan inton agkolehiyo ka. Ha? Mabayag pa'y matdayta, mami. Agpili akton no anya ti kayat ko. Sa bagay, ubing ka pa'y nga agpaiso. Ti suplada abakat. Sumungad anak kasarukot. Agkabawan, ngam apay nga umaypay ditoy. Amo ka, empleyado ka ditoy. Ngamboy buyaan nakit din. Umay naktulungan, tabarigatan na kamagna. Ha? Ay, sige, madam. Umayak di tatakibinan kayo. Papanan nyo ka di, madam. Marigatan kayo pa'y amag na. Damagam no papanak. Di mo ka di amo asyak ti akin kukwa ditoy. Karbangak ti umay ditoy, takukwak kat nga rod. Amok, madam. Kaya't ko asawan, anya a departamento ti turungan nyo. E di opisina ti anak ko. Oh, adan samot munal mo nga empleyado. Agdamag ka pa'y laang. Suplad, bakit? Intun kon inibatak ta uray matuang. Pagkakabawan na ti umay ditoy. Anya tinagsaritaan nyo iti maestra ni Junior, Mare? Ay na, ni kano junior ti valedictorian inton agturpos da. Ay na, nagtali na ti kinalaing na manipod idi. Nasaya at mat. Tapno saan tayo amarigatan amang paadal to kankwana inton agkolehiyo. Saan ka di? Ano valedictorian ti agturpos iti high school ket libre ti tuition na iti kolehiyo? Wen samat. Iskolar no kasjay. Ay, sapay la ko ma. Tamapagtalinaed na aging ga iti high school. Nakasukat kayo, matama. Papanan nyo ka di. Mapana ka dyan kabisera. Dandani nga minan ti graduation ti apukaw.
Ah, Imbaga jay apok, amasapol na mapanak daw. kasta ka di, ama. Idanon nyo ate kablaaw ko iti apo ko yo. Awa, dumanon ti kablaaw mo, basang. Umaydan to kano agbakasyon ditoy. Ay, mayat sa mo ti negosyo da ijay. Taman manuda nga umay ditoy. Masayangan dan samot iti malakwanda, iso adida mapanawan. Siguro awan mo't ngamin pagnegosyoan ditoy. Apay nga umanang sabka sumangpet balong. Ninang, ayan ka din ni Mami. Adalaang mat di taunag. Apay ka di? Ayabak, tada importante nga ibagak kada kayo adwa. Mami! Mami! Umay kayo man ditoy! Apay akas la maururaman ka balong. Umayon ni mamim. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas a napauluan. Awano makalapad. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.